Jesus. Amen. Ngebhathi ke ixheko nazi kakuhle nazo Mr. A abanona Salu. Amen. Yes, kodwa ke ngicela nje ukudlula apha evesini ngeke ngimtshele ngamnawayo kodwa iBhayibhile ithi la uthatha nesifundeni ivesi namandla kanje ithi iBhayibhile kwakukhona ke kwaqale kwasekhoti ngexesha kusekhoti ithi iBhayibhile ngicela umphekeje kanjalo mfowethu ukhaleze ngigqiba isithunywa sami siyakhawuleza ukufika xa senza kanjalo. iBhayibhile ke ithi kwakusekhoti xa kusekhoti ke ukhona lamadoda ahlangene amajuda ayingabantu abafunde kakhulu. iBhayibhile ithi ke njengoba ehlangene lamadoda apha kusekhoti kabuza kuzwana. iBhayibhile ndiyifuna ithi kwakhona indoda ebuza ithi sivileke uba ngapha eGalili kukhona umuntu ke phaya eKanana eGalilea kukhona indoda etshintsha amanzi ayiwayini. iBhayibhile ndiyifuna ithi ke icela ninyamezele nizohlala phansi salele ngomzuzu wonke bahlale phansi. iBhayibhile ithi athi lamadoda sivile kukhona indoda evusa abafileyo sivile ke khona indoda ekhupha amaqheka kodwa yenzile isimanga lithe i1 seliphelile emtshathweni eKana John chapter 2 seva le ndoda ibifikile yatshintsha amanzi aguquka i1 ngolwelo konke ngicela nithi amen enze bakhawuleze nihlale phansi. iBhayibhile ndiyifuna ithi ke ngokuba indoda ebizwa ngoba Nikodimo igama lithi Nikodimo igama lithi oyoyobayo ifumele phansi. iBhayibhile ithi ke ndiyifundayo nendoda ethi Nikodimo yeva ethetha amajuda athi ewe noko singaphika yena ngena kaThixo kodwa akekho umuntu ozalwa ngenyama ongenza izinto azenziwa yile ndoda. iBhayibhile ndiyifuna ithi bathi abantu ayinoko akazalwa uMaria lo mntu ewe nendlela uMaria wamkhalima ngayo seyiyakhaza. iBhayibhile ndiyifuna ithi abanye bathi hayi unyana kaJosefa lo sanokhathana. iBhayibhile ndiyifuna bathi hayi noko angeke wazalwa nganyama negazi lo. iBhayibhile ndiyifuna wathi uNikodimo ndingumfundisi ndifundile kodwa zange ndahlangana noJojo ayicela thina bendihlale phansi. iBhayibhile ndiyifuna ithi ke wathi kusenjalo wabashiya uNikodimo ngoba kubalulekile into abantu ungaphiki nabantu abaliphika ivangeli uyosala wedwa ungaphiki nabantu abathi ayikho le nto kaYesu uyosala wedwa. wabashiya uNikodimo uyabhena ikwenzi wabashiya uNikodimo ayenkosini wathi ningenza kanjani uba ndenze izinto zenzayo wathi uYesu wow imake Nikodimo uyabonakala uyathanda ukuleya yeke le nto ibephilile kubizwa ukuzalwa kabusha ukusebenza izinto kubizwa ukuzalwa ngamanzi ungagqibele ekuzalweni ngamanzi ube sozalwa ngomoya. ayingolweni enkonzweni yathi baba abantwana belithi akusenkonzweni nje. iBhayibhile ndiyifuna ukuhlakanipha ithi wathi uNikodimo wabesezalwa kabusha uNikodimo wangena esikalweni wahamba wayomemezela wabesekubhalwa wathi njengoba uMose waphakamisa indoda encane wasofika kule vesi wabhala uJohn madoda unyana kaElizabeth wabhala uJohn wathi wenjenje uyehova ukulithanda kwakhe ihlabathi wade wancama unyana wakhe akuphela wamselela wabesethetha uNtata uMemela kathetha namhlanje wathi into ebalulekileyo inento ye-elephants okanye ukuthetha kamandi ayibalulekanga wathi into ebalulekileyo malibhalwe uyasiza abantu uba sikhithe nawe kodwa lingabikho igama lakho uyasiza abantu ubuye kaweni every day owaphuthi wathi igama lakho lingabikho esikhathini sohlobo malibhalwe igama lakho malibhalwe tata balekanga
ukukhokhela lingaphalwanga, ukukhokhela abantu abayi-5. It doesn't matter as long as igama lakho libhaliwe. Mama ayandaba ngoba bayi-10 ayandaba onto bathi malibhalwe nokuyahlabelela uyabhima malibhalwe nokuyahlupheka awunamali uya-aplaya emsebenzini awukhona kanti abantu abethithali apha emakini. Ukufundile awuthola umsebenzi ayibalekanga nto zinto zalapha emhlabeni. Eyona nto ibalulekileyo igama lakho libhalwe ukhona owabethelela esiphambanweni. Wayenganatyala, wayenganasono, wayenganasihawu, athi uyisaya kebhala ngaye wakhutshwa abaceli bayo ndibaluthandaza balamazwi athi imubhana vele abatshabalalayo kodwa kuthi thina silamkelayo ungabisayo ebaprofethini, ungabisayo emafutheni, ungabisayo emanzini. Nakumnikeziwe athi uPawulos ebhala ngaye athi noba ndingangayenzi into kodwa ubandasi namandla okufa wafika wakhe vala amehlo ndiyathandaza shana malike nosethe phaya ukukhona apha uthi dala ndihambi kawe ndidlalile kodwa mfowethu ndikumvana kahle inkosi ibhale igama lami enkosi zokuphambisana sekuthandaze nawe uthi nje inkosi ibhale igama noma umfundisi lesifunda sibalekanga kakhulu noma singabizwa ngabefundisi bizwa ngantoni ube igama lakho alikho ezincwadini zokuhlokobonga izonto uyofa uyoba singcwelise esewakho ayona nto ebalulekileyo mission yami ayibalekanga, i-food gospel yami ayibalekanga, Assemblies of God yami ayibalekanga, Agape Celebration Center ayibalekanga, His presence ayibalekanga. Igama lakho elibalulekileyo siyongena ngobhalwa kwamagama ezulwini, siyongena ngoYesu ayeneneni uyindlela ubume uyinyaniso akhona mntu onokuya kubawo ayingaye noma ungahlabelela kamandi awunawo uyaxoxa nayo noma ungashumayela kamandi awunayo exoxa nayo bayafela.